Tual kapu. Kapu tandya fresh one. Mirikit miro. Tandya kapu tualango munata insetpu tandya. Bango tuaran teng kapu. Tual lachu kapu. Lachu kapu. Lingkun. Rainbow ka napu? Rainbow. Inside pwe. Rainbow ka napu? Outside, inside. Na outside. Shower pwe. Cloud pwe. Cloud pwe ka. Ground pwe. Ground. Sand pwe. Sand pwe ka. Cloud pwe. Ka. Ka tep pwe. Nadi ka? Tep pwe, kapu. Ani tonga kapu pwe, ma kapu pwe da ulakang. Kapu. Ka muktul. Na, manyma kapu, yaikur kapu. Ama kapu. Yo walak. Ma, kani ka natkan dingking kapu na. Manyma kapu. Luptuna yao. Luptuna yao. Yo. Ma. Ka brain ko. Brain ko. Ka tutur ko. Tutur ko. Yo. Ma. Ka rumbal ko napurung. Ka rumbal ko numalang. Kichin maka dulachu ere. Yakamu. Kungkai unami lichalang rumbal o, kungkai ngaitu lichalang. Kungkai lichalang ngaitu, uni ngalitu, nakun, balanya nakun ngalitu example aka nakun ngalichalang tu ngaitam ratalai. Riri, ratalai. Ngalingulingun nakun, nang tu nakun, straight away na Panadol won. Ngaitu nguni ratala lichalang kungkai un kapui, pele ngai le nguni murku lichalang tuala. Dry tire nguni jinawa. Kapu meru, that's why ngali nguni maram nawi ratala riri. Pele baingu kapu darwa lichalang rumbal ngur. Ka that is why ngali mutuka luka kapu miritir darwa darwa ngali mutuka luka kapu marka lichalang ngaitu kungkai un tual rumbal. Balanya. Kapu ka ngora uni tu jeptun tuala. Anu kapu larena. Ngai ka deang rangan tu ngaitam barario. Kapu. Abai de ka dan jang uyung ja kapu. Plele ni once ngaitu nyarun ja ni uluktun ja ngaile. Pola kulun laile buma. Pola ngaitam nga. Auni raran dara nakun baingu kapu, ainu ka still kapu ngora inside ja, pola ja. Ka balai mire ni machi tu, narang dere tu. Ka baingu empty kapu baingu, kulun ngur kapu baingu. Nindu balanya ngu mam, chettu nindu, ngaitu kapu wandera. Ka balanya. Kapu marikikku ngwala nyual tu nguttan kapu ngur, kapu tual menymak miritir limurung bukmakku, kapu tual wal ngamiri. Kapu limurung tu ka tual rumbal ja nawi menymakku mial witkum. Ka ngaitu nguni waitpil ja marichi dukta wal ja check up tu nunany. Wai, tual nungu yutu fluid tawar iri ka pili ni ka baingu kapu kurupan nitu ka drink yan kurupan. Drink nitu ka kurupan. Tika na mala. Nguni muna ngai mala ka ngali murung rali. Limur ya tu nguri kenan pi marikikkum jamar kulit nai. Ka baingu limur tu ka marikikkum kapu ya tiang pala walu limur tu ka kapu marikikkum an jamar kulit limurung. Kapu tual nangi. Wal nga kurupan amiri. Ngaitu ya ka fluid kapu tawar tual rumbal ngur limurung kal. Kapu tual main wan ja limurung. Wal nga ngu ja tiak. Jamar kulit marikikkum yuta tu nguttan kapu. Ka tiangun pala, ngalapal miri ja limurung kan marikin kapu larongal. Ka limur ja tu ka tiang pala kapu luka ka tep ngura. Piriri una limur tu ka, warap tuna limur tu ka. Ngarkula limur tu ka nguluk tuna. Ka tiang pala limur tu jamar kulit limurung marikikkum ngarkula. Tual ngai ka na tiang pala tara free rupia meru baingu nitu 5 rupia. Yan nitu piriri un nguluk tun puma nitu butulu lil pala kurupan jamar kulit. Kapu Kappudala important limurungkalangaw family bookmakku kurutomiru pawalamiru Tjamarrkuḻi Yuthu ŋaḻapaḻku urruŋaw kapalanya. Yan liŋguka yuṯa limurr dhuwalmaḻaŋ thurrpala limurrka nhäman ŋunhan shopnha ḏuriŋ'nha yan. Ḏuriŋ'kun limurrka marikithirri, ŋayindhu ŋunhi ḏuriŋ'thuny ga miḏikkuman dhuwal limurruŋ rumbal. Ga bäyŋun limurrthu ga latjukum nhina ḏuriŋ'thu. Kappuny dhuwal manymak, kappuy djaŋaylli warrpam yal'maram ŋunha djinaka, ga dhuwal outside limurruŋ rumbal. Ga marrtji limurrthu ga kappu, ŋunhal hunting-lil ritjaku limurrthu marrtji kappu limurr djäl. Bala limurrthu ŋoy kappul marrtji fishing-ku, hunting-ku, kappu limurrthu ga galki gäma, bili kappu ŋayi dhuwal yuwalk walŋakurrupanamirri. Ga manymak ŋayi limurruŋ kappu. Kappu limurrthu ga dharrwakurrupan worru'rruŋuny mala limurruŋ, ga Tjamarrkuḻiny. Bili walja ŋunhi mirithirri dhenydja ŋura ŋunhi walthu ga bäyŋuny kappu ḻuka, ŋunhi walthu ga kappumiwuy nhina, walthu easy-n dehydrated-tja, ga dhiŋgamany walthu. Rawakthirra walandhu ŋunha djinawan rumbalnha, kappumiwuynha, balanya nhakuny dharpa yurr'yundhu ga. Bitjan limurrthu ga dhiyaŋ bala ŋuḻukthun ŋunha kappu, nhakuny ŋayi dhuwal dharpa, yindi djäl ga mulmu kappu. Ga limurr dhuwal balanya bili rumbal limurrthu ga kappu mirithirri ḻuka. Tjamarrkuḻiny limurrthu ga mirithirri kurrupan ga worru'rruŋuny limurruŋ, walthu yaka dehydrated. Djäl wal dharrwa kappu limurrthu ga dharrwa kappu kurrupan walany ŋunha tap-ŋur bawalamirriŋur tap dhiyaŋ bala ŋayi marrtji dhuwal dhärra community-ŋur dhiyal limurruŋgal kappu. Nhä ŋayi punyi. If you don't drink a lot of water, waŋgirrtja apple juice-tja. Ala. Ŋunhi kappu ḻuka dhaŋaŋ. Dhaŋaŋ, dhaŋaŋ kappu ḻuka, dhu latjuthirra. Kappuny. Ŋunhi dhu gorrmiriw warrpam rumbal. Ŋayi dhu dhiyaŋ nhunany kappuy ḻiya-ḻapram ŋunha. Ŋayi dhu gärri kurrkurrkurr. Dhuwal yolŋu. Ŋayi dhuwal yindi djäl hunting-gu. Dhuwal kappu manymak. Dhuwal kappuny. Yo, marrkap manymak. Ŋarra neat ḻirrpa. Ŋarirri rumbalwu ga ṯuṯurrku. Ga gulaŋgu ga rumbalwu. Ṉithu ga latjukum nhina ga kappunydju ṯuḻ'yun ga ŋarirri ḻuka latju. Yaka ŋulanha ŋarali yätjkurru. Ga kappunydju ḻuka ga ḏarratjalk bulanya. O kappu limurruŋ yolŋu dhuwal dharrwa mirithirri napthu munathaꞌ yaw-, munathaꞌpuy. Yaw-yun ga ŋunhi ḻuka. Ṉithu ŋayamunhikthi dharr rumbal ga latjuꞌyirri. Bäyŋun nhukal djawar ŋulanha bäyŋun. Bili nhaku ŋarra dhuwal yolŋu. Dharrali Arbidarali marrtji. Dhuwal maḻaḻkumꞌrruny maḻarrali guwatjpan. Ga guŋgaꞌyun waḻaŋga nhaku wala neat. Malthun waḻaŋ marrtji bala. Neat barryun maṉḏanydjalk buma. Ga bathanha buli. Ga sharing marrtji ŋula. Ga kappunha buli ḻuka ga. Dhuwandja kappu ga dhuwandja fresh food-ra. Dhuwandja gaḻarrawdja. Dharrwam ga kappuny. Dhuwal usually ga dhuwal dharrwa ŋayi kappu, dhuwal maŋutji dhuwal. Kappu maŋutji. Ga ŋunha bala wirpu ŋunha ḻikanŋur. Ŋunha gali, ga ŋunha bala. Yo. Ḻikanŋur. Ga balanya. Ḻuka ŋarra dhu. Guyŋarrwu balatja tap-ŋur kappu ŋarra dhu ḻukan yan. Bili ŋunhi rraku, nhaku dhiyaŋuny bala ŋayi ŋunhi ga nhawin. Nhawin balanyan vibrate-nha rraku kappu ŋunhi. Ŋunhi yuwalknha rraku dhiyaŋuny bala. Ŋunhi limurrli nhakun waŋganydja ŋayi limurr dhu ḻupthun. Bala ŋayi dhu moy djalkthun. Ga ŋayi dhu ŋunhi, ŋunhany bala kappu ŋunhi limurr dhu ŋuḻukthundja. Ga ŋunha bala ŋayi dhu djalkthun djinawa'wuy ŋula nhä mala limurruŋ muḻkurrŋur ga rumbalŋur, rumbalŋur warrpam'ŋur ŋayi dhu djalkthun ŋunhany bala ŋunhi limurr dhu ŋuḻukthundja kappu. Ga yaka limurr dhu ga ŋuyulkthirr dhuwal dhiyaŋ bala kappu, ga ḻuka limurr dhu ga drink, ga tea, mirithirri. Dhiyaŋuny bala limurr dhu ga kappu yan ḻuka. Ŋarrakuny dhuwal nhan, wirrpi ŋarrali yakurrla ḻulaŋdhundakuy ŋarra kappu ŋarrali ga ŋorra, ga ŋunhi rra dhu rur'yun, ga kappu nhäma ga ŋuḻuk, ga ŋorra ŋarra dhu marrtji ga gandarrŋur, ga ḻapmaram ŋarrali, nhä märram kappu ga ŋuḻuk, ŋunhi rraku nhan, Balanyan inakun na, nakun ngula nangayali urupiandaku nguni, ngulika liakurum ngara bikin kapulika taratial ngaralika ngura. Marangatu ruyun ka luka ngaratu. Nguni ngaya kapu walngami lulangdu limurung. Na nguni kapu. Tiapi limurtu luka kapu. Ka munata inguna kapu. Ka wal rain kapu nguni ngulika limurung taryun. Warpap ngaya lulangdur. Tarpal ngaya kanay maraka yaku jama kapu. Nguni kapu. Luka nara limurung. Pilminjar kana. Ngaitu ka bongbongdun munatangur. Pingur bala jinakangur. Nguni kapu. Luka limurtuka. Pawala miril ngaya lulangdunja kapuny. Ka kapu nguni yuwalkya. Ngurung limurung limurtu namaka kapuyan. Yaka balang wiripu. Kapuyan limurtuka luka kapu. Yaka limurtuka ngula na tingking. Wanggaingu, wanggaingu. Nguni limurung du rakunykuman. Ningdu tara kam lakam nunguini. Jamar kule wal nukalangawal. Takrang kitawu kapu pui. Nguni walngany kapu. Rumbal nungu. Kamurkuru nungu. Kuyanganaraw nungu. Ngurungu kapuyan. Nguni yingayle yalpram limurung rumbal warpam. Kapuy. Kapuy limurung ngule lupramany yuwalkya. Kanany limurtu. Ninaka rakunyna, rawakna. Murmuruna tumachi. Kapu nalarum. Iyal dawar yur. Taranganika, yo ka napurung duwal, ka wiripungu malau, tuwau, kanan ngunibil kapu, fresh kapu. Ngula yultu duwal lulangdur. Ngula yultu lulangdur duwal. Yo, yo, ka kapu limurung ngaya nguni walnga kurupana mirja. Yaka wiripu-wiripu, nganichi, kaba, wiripu-wiripu kapu, nganichi, ngula na malany, juice malany, baingu, duwal kapu. Tiang duka, tiang napuka living ja. Bi bala baman ngalapal miri ka tiang bala duwal napuka juice tambalangur. Tuwal napurung kundau. Ka make sure numatu lakana miri marchi, wangang, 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 numalangui kapu numatu lulangdundi, balai. Nguni mala malany. Ngani? Lalungal machin. Pulingara margitin. Tuwal kunda. Tuwal kunda. Ningara nangal tuwal. Tuwal kunda. Unekan taran tel. Unekan lakka lakon. Unekan ni kapu ngura manguching. Tiangara margitin kundai. Yo. Apolo dal makko yok par batal. Nenguren kadara. Tukkal nguren kalkian. Neka milak kam ni. Kapu nyunin manguching. Kadang kundai. Ningai kanchiri darpungal dual. Ngurui nanukal. Ka dual na ni kapuy. Kapu ngai dal manymak. Kukmakku limurung. Kapu, kapu, kapu manguchi. Kapu manguchi. Dayana abui. Nata ngange ana bungu kapu manguchi baman. Uka marenggi ngachilu. Bongu. Bongu uyati kapu. Parapamiu ka mili. Parapamiu atariwau. Marapimu nangu muchirini uyulngu. Pingum kapu manguchi. Parapamiwo ka dariwaw. Mangutye kapu rarandar-miri. Ngaringayu, pingu kapu mabani, mangutye, dariwaw ngayu, ka walwal. Walwal. Pingum kuli nyininya dariwa yolngu, marapuyungu, ngutyirini, ka mingurumku. Kapu, kapu mangutye. Pilawuru, ka bimnaru wababalaway. Kuriyala, ka yana dalungku bilaw, pandawi. Ngarana munatanga nyinela, ka bingu naluwa niningu kapu, bingu niningu.